Hola, ¿qué tal? Hoy les presento un análisis técnico del taladro magnético Rigid. Este equipo presentaba una falla crítica en el interruptor principal, además de las escobillas. Luego de la instalación del interruptor y las escobillas, el taladro ha presentado una respuesta óptima, garantizando así su capacidad para perforaciones de alta precisión. Ahora está 100% operativo y funcional para enfrentar cualquier demanda en el taller. Si valora su servicio técnico profesional y especializado, no dudes en contactarme. Esto es Técnicos con Peros.